Hi guys, ine ndi Shafiru. Apa ndikufuna ndikuphunzitseni ku delete Facebook account imene tiyayiwala password, nambala komanso email. Tigwiritsa ntchito dzina la Facebook account tidelete ma Facebook account akalekale. Okay, apapa tisearcha, tisegula Facebook, tisearcha dzina la Facebook account imene tifuna tideleteyo. Apa tisearche. Ikatero ikabweretsa tipanga view profile, tidina pamenepo. Tikadina pa view profile, tidina timadontho titatu tikuoneka line, madontho titatu tidina. Ikatero tisankha pa report profile. Tikadina pamene pa report profile, tisankha chifukwa chimene tikudeletera Facebook account, kani fake account. Apo zasankha pa me. Tikatero submit. After that tizapanga next. Tikateronso tizapanga done. Pamenepo zimakhala kuti zatheka ndithu. Enjoyeni Facebook yanu ndithu.